Pozdrav narode i dobrodošli na Learnify tutorial za web programiranje. U današnjem tutorialu ćemo pričati malo o elementima unutar HTML-a u globalu. Šta podrazumevam pod time? Pa podrazumevam da u HTML-u postoje dve glavne vrste elemenata. Block level elementi i inline elementi, gde su block level elementi u stvari elementi koji uzimaju punu širinu stranice, bez obzira na to kolika širina im je realno neophodna i uvek kreću u novom redu, čak iako je tag zadat da počinje u redu gde se već nalazio inline element. A inline elementi, tako je, ne zahtevaju celu širinu stranice, već samo onoliko prostora koliko im je zaista potrebno, to jest onoliko koliko je realna širina elementa o kome se radi. I naravno to znači da je moguće da u jednoj liniji imamo više od jednog elementa, naravno samo ukoliko su svih tih n elemenata inline tipa. Pa da nabrojimo recimo nekoliko elemenata koji su blok tipa, koji su vam verovatno poznati već do sada, a i nekoliko onih koji vam verovatno nisu poznati. Pa krenimo redom, recimo imamo address, block quote, div, ordered list, unordered list, detail list, paragraf, headingsi od H1 do H6, table, video, header, nav, section, article, aside, footer, details, summary i još gomila drugih. Gde je poslednjih nekoliko elemenata koje sam nabrojao verovatno trenutno nepoznato, ali su zato namerno sada spomenuti, pošto ćemo pričati o njima baš u narednom tutorialu. A sa druge strane, glavni predstavnici inline elemenata su A element ili hyperlink, abbreviation, akronim, bold, bidirectional override, break line, button, cite, emphasized, image, input, label, quote, small, span, strong, subscript, superscript, text area i isto opet imamo još gomilu drugih koje nećemo sada nabrajati. Naravno, ovo nisu svi elementi u obe klase, kao što rekoh, ali su to samo neki koje smo spominjali ranije ili koje ćemo tek spominjati u nekom od narednih tutoriala. Kada smo koliko toliko objasnili razliku između blok i inline elemenata, možemo da pređemo na objašnjavanje dva izuzetno važna taga, koje ćete koristiti možda više nego sve ostale, a to su div tag i span tag. Krenimo od div taga. Ovaj tag se jako često koristi kao kontejner za druge HTML elemente, kako bi se zadali stilovi svim elementima koji se nalaze unutar tog div elementa odjednom. Glavnu svrhu ovog elementa ćete vidjeti tek kada budete počeli da radite na nekom konkretnom projektu, jer tada ćete tek vidjeti koliko je on u stvari bitan i koliko olakšava posao stilizovanja elemenata, jer, kao što rekoh, omogućava da se više elemenata odjednom obuhvate. A u principu ovako, objektivno posmatrano, on nema neku konkretnu svrhu kao elementi koje smo do sada objašnjavali, ali se koristi kako bi postigao layout na stranici koji želimo, što je izuzetno bitno. Kao što rekoh, ne zamarajte se detaljima, postaće vam jasnije sve već kada budemo na kraju HTML5 tutoriala počeli da radimo na našoj stranici koju sam vam pokazivao u prvom videu iz ovog serijala. Tada ćete već vidjeti koliko je ovaj tag u stvari koristan. Za sad, samo zapamtite da on postoji i da je jako bitan. Što se tiče span taga, on se koristi kao kontejner za tekst. Tačnije, koristi se kako bismo promenili samo deo nekog većeg dela teksta, pošto smo rekli da su i headingsi i paragrafi block level elementi. Hajde sada da napravimo neki sitan primjer, čisto kako biste vidjeli osnovnu primjenu ova dva elementa. Uzmimo HTML dokument sa već dodatim podacima i sa dodatim paragrafom koji smo već koristili u više tutoriala, pa ćemo se sa njim poigrati. Hoćemo recimo da iskopiramo još 2 puta ovaj naš paragraf, kako bismo imali ukupno 3 paragrafa, kako bismo mogli da dočaramo malo bolje svrhu div kontejnera. Kada smo to uradili, obuhvatit ćemo recimo 2 od 3 naša paragrafa jednim div elementom. I unutar otvorenog taga div elementa ćemo dodati style atribut. I unutar njega ćemo zadati da želimo da naš tekst bude zelene boje i da ima okvir. Da bi to postigli, trebamo napisati unutar style atributa sledeće propertije koji bi trebalo da su vam već poznati sada. Znači imamo color, green, i border, hoćemo recimo 2 piksela, da bude tačkast i da bude crvene boje.
A što se tiče našeg span taga ili span taga, njega bismo mogli da testiramo tako što ćemo samo deo našeg teksta iz trećeg paragrafa promeniti. Recimo, mogli bismo da zadamo da boja tog teksta bude pink i da su margine tog dela veće. Recimo, ponovo, to sve pišemo unutar našeg otvorenog taga i da bismo to postigli trebamo da napišemo color pink i margin 20 piksela recimo. Sada bi trebalo da smo uradili sve što je potrebno kako bismo mogli da proverimo kako div i span tagovi rade. I kao što vidite, prva dva paragrafa su obojeni u zelenu i dodat im je crveni okvir. A što se tiče dela koji smo odredili da bude za testiranje span taga, taj deo je kao i očekivano promenjen u pink boju i margine su kao što možete videti drastično povećane, tako da je ovaj deo paragrafa okružen velikim praznim prostorom. Eto, to bi bila jako kratka verzija priče o blok i inline elementima u HTML-u. Nadam se da vam je bar malkice postao jasan koncept ove teme, jer je jako bitna. Ali i da nije, ne brinite, jer će sa vremenom postajati sve jasnije šta je šta i čemu služi. I naravno, kao i obično, ako imate neka pitanja, slobodno pitajte. Svaka vrsta vašeg feedbacka je jako vredna za mene, jer ću na taj način znati kako da sledeće lekcije prilagodim vama. I kao i obično, pozdrav do sledećeg viđenja.